Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 6 blynedd. Mod i wedi ymddeol nawr, ro'n i eisiau gwneud rhywbeth i helpu y Llyfrgell Genedlaethol. Felly nes i ddechrau wirfoddoli yma wrth trawsgrifio'r lluniau Jeff Charles yn cyfrolau Cymraeg, oherwydd mae llawer o gefnogaeth yma i ddysgwyr. Ro'n i'n dysgu ar lefel sylfaen ar y pryd, ac wedyn canolradd a nawr uwch. Dwi'n diolchu yn fawr iawn i Gwyneth ac Eilir, oherwydd maen nhw wedi bod yn gefnogol iawn i fi. Ond rhaid i fi wella nawr i ffwrdd o siarad ac yn enwedig fy nealltwriaeth, oherwydd mae'n peth pwysig i fod yn gallu cymryd rhan o ynwylliant Cymru.